Sama gue. Ya, nggak boleh ngomong begitu. Itu abang dapat duit banyak, abang tau nggak? Perempuan mah, Bang, jelek-jeleknya perempuan, lobang rezekinya banyak. Nah, maksud lu apa ngomong begitu? Lah iya, abang nih, kalau mau punya bini saya, abang punya tanah yang bisa dijual, kagak. Rezeki bini. Emang lu punya lubang rezeki? Punya. Lubang apaan? Lah, abang punya lubang apa? Abang nggak merasa? Apa? Saya. Abang bisa ke sana bermeter-meter. Hah? Kalau rumah nggak kebocoran. Iya, gua tahu. Makanya gua berterima kasih punya bini lu. Lu mah sayang banget sama gua, sama lagi makan juga gua temenin baik sama lu. Kenapa habisin gua makan makan lagi lauknya? Ini mah saking sayangnya. Gua ambil totok bedak, lu ambil, gua totok gua ambil, berantem lu gara-gara totok bedak. Bang, ngomong-ngomong, anak kita, apa kita kawinin aja kali, Bang? Si Bulan. Si Bulan. Iya. Wah, main kawinin aja lu. Anak kita tuh, gue pengen jadi anak gua tuh S1, kalau nggak S2, S3, kalau nggak S3, S joger kayak nggak apa-apa. Itu yang pendidikan semakin tinggi. Bang, perempuan mah tinggi-tinggi banget juga harus biar S1, S2 ntar masuknya mah ke lubang-lubang dapur juga, Bang. Oh, enggak. Aku mah dapur, tapi kalau urusan pendidikan mah harus kita ikutin. Iya. Biar kita orang susah nih, kepala botaknya keyboard mana, kita modelin anak kita biar jadi sarjana. Oh. Udah malah kagak gua sarjana. Ini, Sarjana namanya sarjana. dia sarjana ekonomi. Namanya Nana itu. Itu ah. Bilangin aku loh. Dia waktu gua kan ketiban kambing. Tadi kagak dia boleh Ini namanya refleks dalam lenong, Bapak Ibu kalau yang tahu. Jadi kalau nggak ada ini nggak jadi lenong. Dipakai nama musik topeng bukan lenong, namanya topeng. Jadi lenong ada gambang kromong. Jadi kalau semua nih yang pada nonton main topeng harus ada gambang kromong. Kalau nggak dipakai sama yang jadi tadi. Kan aku tidur pakai kantong. Makanya pemusik nggak boleh tidur. Kayak pemain wayang kulit, wayang golek. Harus begini ketika wayang golek. Mana ada yang tidur, kalau tidur sopet. Sekarang mah, gua nggak jadi jual tanah. Gua udah dapat rezeki. Dedi! Tinggal apa artinya? Jadi ada benteng lewat. Ini orang gila gimana? Oke, Jadi pokoknya I pengen usaha supaya dia datang ke rumah ke home stay. Itu yang namanya bubur ayam itu. Rumah bubur ayam. Mana sabar? Ah, Assalamualaikum. Salah. salah. Apakah saya bisa di luar? Apakah bisa? Terserah, lu mau diungan, ungan. Bu Haji, Ya. perkenalkan saya. Hati-hati, hati-hati, tetanus. Anak benteng. Adiknya Ronaldo. Ronaldo. Saya bapak Rena. Begini Bu Haji, Ya. ini suaminya. Iya. Bukan curut. Jelek banget sih. Aduh, songong nih bocah mana ya? Maksudnya, Pak, masih mudanya pasti ganteng. Anak menteng nggak songong kayak gini, anak menteng atau anak menteng songong mungkin terus begitu dalam sini ya. Jangan, jangan, jangan. Ntar infeksi. Maksudnya, Iya. Jangan ini juga. Emang lu bawa bangku? Eh, lu kalau buat tamu bawa bangku. Kamu kalau makan di restoran harus bawa bangku. Aduh, ngomongnya kamu. Nanti kalau makan astagfirullahaladzim. Bu Haji, Ya. saya pindah di Pondok Indah sekarang. Aku nanya. Orang gila. Iya, iya. Boleh saya duduk? Wah, boleh. Makasih belum, belum. Belum mau minum apa? Ngomong-ngomong sih ada. Bu Haji, Ya, Pak, Duitnya Pak, bentar. Pak Burhan. Ah, benar-benar. Iya. Saya napas dulu. Biar enak ya. Kita masuknya, aduh, mepet sak. Bapak ngomong aja yang benar. Iya. Bapak dulu dong. Kok udah ngomong sih sama ayah? Lagi, Pak. Lagi, Pak. Jadi gini, Pak. Iya. Bu, saya udah beberapa hari ini di sini. Saya mau benerin apa tuh ya, TV saya yang 130 in kepada Pak Burhan. Saya juga dengar, maaf ya, bukan ngerendahin. Katanya Bapak jual tanah. Jadi saya udah kasih uang ke si anak-anak, ponakan Bapak siapa? Alex. Oh, sabar, sabar. Saya dikasih uang. Jadi saya mau kesini, saya mau ya ada urusan tanah gitu. Oh, udah Iya. panjerin? Udah saya panjerin. Itu radio dengerin. Dari Mas Tiga yang 140 in. Ah, Bu, Bapak benar-benar manjerin tanah saya. nggak, sama-sama saya kasih. 8.500. Tanah apa? Tanah rumah. Kamu nggak boleh emosi gitu dong. Bukan begitu, ngasih aja 8.500. Yang penting kan uang. Uang itu kalau nggak ada Ya gua tahu uang, tapi ini urusannya tanah, katanya lu beli lontong. Ya pokoknya saya pengen tanah itu jadi milik saya dan saya sekalian mau servis apa? TV. Begini. TV, Pak. Lu nggak usah bercanda-canda ngomong. Yang pasti gua tahu endingnya, lu udah ngasih duit sama Sabah. Oh, iya. Bahwa dia mau jual tanah. Iya. Tanahnya tanah gua. Iya. Tanah gua juga tanah bini gua. Oh. Nah kebetulan memang karena gua di sana ya. Iya. Nah, Bapak muter. Karena gua nggak dapet rezeki, jadi itu tanah nggak jadi gua jual. Jadi maaf ya. Oh, nggak bisa gitu dong, Pak Burhan, Bu Haji. Nggak bisa gitu. Uang saya sudah keluar, Pak. Nah, Hah, lu mau kalau lu kagak urusan lu. Aduh, Bu Haji. Mau ngambil TV? Hah? Lu ngapain? Mau ngambil TV? mau ada TV ya? Saya mah kemarin memang sudah kemarin mau ngambil TV Bang Burhan. Mau kemana kemarin ya? Udah, cuman ada urusan lain juga ini. Apa nih? Saya dengar-dengar katanya mau jual tanah. Lu siapa aja tahu? Lu siapa aja tahu dia kata jual tanah, siapa yang ngomong Siapa sih? yang ngomong? Jadi saya mau minta sertifikatnya, saya mau lihat gitu di badan pertanahan. Siapa yang bilang lu mau jual tanah? Sabar. Waduh, ini yakin. Saya nggak habis-habisan Bang Burhan. Baju saya diambilin, sepatu saya diambilin, tas saya diambilin. Ayo. Lah, nggak bisa. Kenapa lu mintanya sama gua? Bisa. Banyak. Abang Burhan yang mau itu ngejual. Bang nih. Ayo. Jadi kayaknya ribut deh, Dek. Enggak, gua enggak bisa tutup kan bukan tutup. Kalau urusannya sama Sabar, itu ponakan gua emang. Tapi kalau masalah tanah kan urusan gua. Saya bantunya. Lu gak usah duduk diam aja. Kata si Sabar, ponakannya Bang Burhan, katanya urusannya udah di dia. Udah. Dia tangan-tangannya. Ini pengacaranya Sabar. Panggil, panggil. Oh, nggak bisa begitu dong. Sabar ya, sabar ya. Sabar, sabar, saya lagi di Virtus, tenang aja. Apa sih? Wah, kami mau makan dulu. Papi maling ketemu papi maling. Aduh. Jangan sentuh saya. Sehat dong. Aduh, rapi pokoknya. Rapi kan? 50-50 belas semangka. Oke. Bar. Stop, stop, stop. Bagaimana, Bar? Apanya? Urusannya? Urusan Kan kata mama. Kata mama. Mama kan mau jual tanah kan? Dan terus ngapa segala banyak orang lu ambilin? Terus Siapa? udah dipajarin kan 8.500. Lah, jaket saya beli di Eropa. Uang saya 2000 nya dari 2.000 ada 5 sombong. Saya gimana ini? Lah kan itu masalahnya kan kemarin ngomongnya bukan buat apa-apa. Itu pemberian buat saya ya kan? Nah, tuh pemberian roti ya? Gimana nih? Kan saya bilang, saya minta juga kan ini baju bagus. Bener bagus. Abang sendiri yang ngasih ke saya. Iya, saya kasih bener. Iya, kalau dikasih masih diminta lagi, nggak boleh. Uang saya, Uang apa? yang itu yang 8.000. Makanya saya tanya ini uang apa? Itu kan nggak pakai uangnya. Kan saya ambil. Kenapa? Wah ini kalian Bukan panjat tanah. Bukan, bukan pakai tanah. Bukan. Bukan. Wah, bahasa basi ya. Iya. Ya bisa. Ini bisa kena pasal penipuan garis miring HUKP. Jadi termasuk penipuan nggak boleh begitu. Anda mau nipu, sabar akan mau nipu saya. Bukan ini. Bukan Dia bukan dia panjat tanah. Katanya panjat tanah, buktinya kata dia kan saya minta. Ah! Ini macam lu begini-begini. Kalau lu masih nuntut gua tutup balik lu adalah sebagai Wah. penipu. Nah. Mau. Iya, Gua laporin. Wah. Lu udah penipuan, udah lu bilang tadi, katanya panjat tanah tapi bukan. Lu mau masuk? Ah! Masuk, lu harus minta maaf sama Sabar. Pak, masa kita yang kasih ya? Itu 8.000 mau beli cilok lumayan. Makanya gua pesan sama lu, jangan terlalu cepat percaya. Ya? Iya dong. Jangan terlalu cepat percaya. Lu dengerin dulu cara omongannya, bukan artikulasinya apa. Iya. Jangan main lokasi-lokasi aja, buktinya lu nyesel. Abang kan Iya. bilang, itu yang ngasih uang. Iya, Bang. Cuma ini abang juga kan mesti bukan uang buat apa-apa. Itu kan kita cukup kenal. Ikhlas memang kita ngasihnya ikhlas ya. Ikhlas ya ngasih ya. Nah, lu juga pesen, jangan suka mempermainkan orang. Kalau emang nggak ada apa-apa, lu jangan sok tahu juga. Kalau tiba kata tanah mau dijual, ini udah berisik. Nggak boleh. Karena nyari duit mah. Nah, Emang kurang dari gua. Beda kan dari tanah. Kan gua di kulkas kan gua kasih lu mulu tuh. Itu mah es. Yang merah-merah. Merah-merah apa tingkat emas? Udah, gua pesen sekarang ini kita jangan memperkeruh permasalahan. Jadi gimana Pak? Lu harus saling maaf-maafan. Oh, jadi nggak jadi dia. Kalau lu emang masih mau nuntut, gua akan nuntut balik. Wah, Pak, jangan dong gitu. Ya udah, nggak apa-apa kita kasih lagi. Jangan nanti saya UHP. Wah, wah, wah.